พรุ่งนี้พระอาจารย์มาร์กกับเวทจะต้องเดินทางแต่เช้าทั้งหมดให้พูดทำออกจากใจทั้งคู่เลยมีอะไรบ้างที่ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนหรือว่าอย่างไรหรือจะบอกอะไรได้เต็มที่แล้วแต่ได้ตกลงกันthe first okay so maybe I have a question at the end but I will start with kind of recapping what we learned here over the past few days like at a very high levelเขาบอกว่าคำถามจะมีทีหลังแต่ว่าตอนนี้อยากจะขอโอกาสทบทวนในสิ่งที่ได้เรียนเมื่อแต่ละวันที่ผ่านมาค่ะ Basically it comes down to really three I don't want to call them actions but three things we can do to feel and to understand the pure consciousness the peace within us. The first thing is to detach from all goals and external factors or internal feelings, thoughts. Just let go of everything that is making your mind busy. So by breaking all attachments, basically we are eliminating suffering because attachment causes suffering. So that's the first step. The second one is เท่าที่เขาเข้าใจเนี่ยค่ะการปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงใจเนี่ยที่จะทำให้ตระหนักรู้ถึงความมีอยู่ของใจเนี่ยมันมีอยู่3อย่างนะคะอย่างแรกก็คือการทิ้งเป้าหมายออกไปให้หมดแล้วก็การที่จะละความยึดถือไม่ว่าจะเป็นสิ่งภายนอกหรือแม้แต่ยึดถือสิ่งที่อยู่ภายในร่างกายจิตใจของเราเมื่อละความยึดถือตรงไปเนี่ยมันก็จะทำให้ความทุกข์ในใจมันลดน้อยลงThe second thing is awareness and observation for us to be aware in the present moment at every possible time and observe the formation. Basically, formation is everything that comes and goes, everything that is impermanent, which can be the external environment, it can be internally within us, and so observing that, being aware of the formation is kind of the second step. สเต็ปที่2เนี่ยก็คือให้มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะเสมอแล้วก็เห็นสังขารที่เกิดขึ้นสังขารที่เขาหมายถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสังขารภายนอกหรือว่าสังขารที่เป็นความปรุงแต่งภายในใจทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วหายไปได้ก็แค่เห็นสังขารนั้นด้วยสติในแต่ละปัจจุบันขณะนี่คือการปฏิบัติในสเต็ปที่2ค่ะ And the third and the most challenging one is letting go of our own self and realizing that even ourself is a phenomenon. So in order for us to achieve this ultimate truth, wisdom, peace, different names for the same thing, we need to also let go of our personal self, which to some extent creates the desires, it creates the attachments, it creates the suffering. So letting go of that is the thing. และสิ่งที่ท้าทายที่สุดในการปฏิบัติเนี่ยก็คือการปล่อยวางตัวเราผู้ที่ไปปล่อยวางอย่างอื่นให้มันเป็นสังขารเหมือนกันการที่ปฏิบัติเช่นนี้เท่านั้นน่ะถึงที่จะพบใจได้ค่ะเพราะตัวเราเนี่ยเป็นตัวผู้ที่สร้างกิเลสสร้างตัณหาสร้างการปล่อยวางสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมา So from here maybe my question to Luangta is if we all understand the basics, is there anything else he wants to share with us? แล้วเขาก็เลยอยากจะถามหลวงตาว่าถ้าเราทุกคนเข้าใจเบสิกแบบนี้แล้วอะค่ะยังมีอะไรที่หลวงตายังอยากจะให้ความรู้ของเราเพิ่มหรืออยากจะแนะนำเพิ่มมีไหมคะเมื่อกี้ก็คำถามเดียวกับพระอาจารย์มาร์คที่จะไปวันพรุ่งนี้เหมือนกันก็ได้ตอบพระอาจารย์มาแล้วพระอาจารย์มาร์คให้ความรู้ความเห็น
You asked Luangta's question same like President Marx asked Luangta before he came here. The same question. Yeah, the same questions. So President Marx will share this for you. He remembers. ในภาษาไทยในอังกฤษใช่ไหม Both yeah. So he answered that once you understand the principles, then the rest is like what they call in Thai ชั่วโมงบิน they call it like how to say driving experience. So once you know how to drive, then it's about driving. So then you have to get in the car, get in real life situations, and then see how strong your foundation already is, or where you still like get nervous, or where you still have some difficulties, and where you still have to be you work on, or where there are still some attachments, and there are some investigation has to be applied. So he said, like if there's he compared it with a tree with a lot of leaves. Below that tree, not even grass can grow, or little trees, they can't grow. So it's the same with if you stay in an environment like this, where everything is protected and everything is well taken care of, and there are hardly any sufferings, hardly any issues. Like it doesn't help you to gain wisdom, because suffering like experiencing suffering, meeting suffering, such situations, they create wisdom. So that was like he said, like once a student is ready, so to say, like it's like school. Once you finished high school, you leave the school, but the teacher still stays. So and then there are sometimes some reunions, and then like the students are already like mature, and they come back, and so you come from time to time and present your what you learned and how you're doing and things like this, and so you can share from experience, from real life, like you heard many people ask, when you go home, how you apply this, how you do this, but it's very difficult to answer because you haven't been yet home with that kind of understanding. So but once you have been once you go back to, so to say, the chaotic world, and meet all those challenges and these difficult situations, and this there are waiting the new lessons. And so then whenever you come back, you have something new to share, and you can speak from experience. That's how you apply it in real life, and these are the challenges, these are the pitfalls, and so on and so on. And so real life enriches the whole thing, your understanding, your wisdom, and so you will also be, how to say, I not want to say more valuable for others, but you will. It's like Luangta. He can share so many experiences. He knows the people because he went through it, those experiences. So when they come with their challenges, he knows where they come from and how to help them, and how
how to deal with these difficulties skillfully and challenges and how to balance things out and so on and so on. So majority comes from real life then. So this is like now it's now the big now from the army camp now you go like to war and get like really skilled. There comes because war and the army camp is not the same, or like a monastery, this protected environment and this special energy here and the people here and everything, the whole, all the conditions. This is not like outside. This is how to say a unique space. So that's what he told me. So I will translate it now. เมื่อกี้ได้ลองตานี่ว่ามันโตเปล่าเขาด้วยเมื่อกี้ลองตาเคยบอกว่านอกจากที่จะได้เรียนรู้พื้นฐานหรือเรียนรู้สัจธรรมหลังจากนั้นมันต้องมันใครๆถ้าจะอยู่ที่วัดอย่างเดียวมันปัญญาเกิดช้าเพราะว่าในวัดก็มันทุกอย่างปลอดภัยมันอยู่ในลมของต้นโพอันนั้นก็เมื่อถ้ามีต้นใหญ่ๆอันนั้นก็มีไปแบบเยอะแยะมันข้างล่างยาไม่เคยโตหรือต้นอื่นๆไม่เคยโตเพราะว่ามีแต่ต้นใหญ่ๆมันให้เมฆไม่ใช่แสงแดดบางแสงแดดบางแสงแดดเพราะฉะนั้นแสงแดดก็เปรียบเหมือนปัญญาครับปัญญาเพราะฉะนั้นจะต้องถ้ารู้จักสัจธรรมแล้วถ้ารู้จักหลักธรรมแล้วก็ต้องไปข้างนอกต้องออกจากลมต้องออกจากลมโพลมไซครับคำศัพท์ไม่เยอะ สามารถอธิบายอะไรมันก็ไม่เคยเก่งเพราะว่ามันมีคำศัพท์น้อยส่วนมากแต่ฟังไม่เคยพูด เพราะฉะนั้นใครๆถ้าจะไปข้างนอกจะเจอเหตุการณ์ที่มันไม่ใช่ปลอดภัยจะเจอแต่คนที่มีมิจฉาทิฏฐิจะเจอคนมันกิเลสต่างๆอันนั้นก็อันนี้เป็นโอกาสที่จะสามารถอาศัยความรู้ที่ได้มาจากวัดหรือมาจากครูบาอาจารย์อันนั้นก็สามารถดูได้มันหลักมันเมนหรือยังหรือยังออนแอร์หรืออย่างไรมันปัญญาจะเกิดในชีวิตจริงหรือในเหตุการณ์ที่ไม่สะดวกไม่สบายไม่พูดง่ายๆในช่วงที่มีทุกข์เพราะว่าในวัดแบบนี้ก็อะไรก็มีอะไรก็พร้อมมันทุกอย่างอันนั้นก็มันมีโอกาสทุกข์น้อยมากแต่ขนาดแบบนี้ก็มัน ก็มีบางเรื่องนะครับแต่ก็ข้างนอกเป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นก็มันถึงจะลูกศิษย์เก่งหรือลูกก็เก่งต้องออกจากพ่อแม่เพราะว่าถ้าอยู่ในลมของพ่อแม่ตลอดมันไม่เก่งสักทีอันนั้นก็ลองถ้าเคยไปเทียบเหมือนกันลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นมันไม่มีสักรูปที่ได้บรรลุธรรมไกลๆหลวงปู่มั่นมันส่วนมากมันข้างนอกแต่ก็หลวงปู่มั่นก็ดูแลแต่ก็ไปแบบไกลๆแบบห่างๆบางครั้งก็ส่งนิมิตมาหรืออะไรส่งจิตมานั่นก็มีคำสอนคำชี้แนะไม่ได้ปล่อยยังอยู่ในสายตาแต่ต้องใครๆต้องเจอความจริงต้องเจอได้ทุกข์ก็เพราะฉะนั้นเคยลองตาได้ตอบอย่างนั้นถ้ามีอะไรตกไปก็ขอรัตนาลองตาได้เสริม
ใจไหมที่เขาถามก็เมื่อกี้ได้พูดอันนั้นในภาษาอังกฤษอยู่แล้วเราเข้าใจไหมพูดสักว่าที่เขาถามว่าเราจะสอนอะไรอีกไหมอะไรจะบอกเขายังไงเมื่อเขาเข้าใจหลักธรรมนี่ก็เข้าใจทั้งหมดก็แม่นหมดแล้ว3ข้อเนี่ยสามารถพาตนให้พ้นทุกข์ได้โดยสิ้นเชิงถ้าเขาอยู่ในทุกปัจจุบันเป็นจริงตามที่เขาพูดในหลักธรรม3ข้อนี้ก็สามารถพ้นทุกข์ได้นั้นเขาจะต้องไปหาประสบการณ์ตรงเพราะว่าถ้าอยู่ที่นี่คนก็จะถามเขาว่าเขาแม่นหลักธรรมซะขนาดนี้และเป็นธรรมใจเป็นธรรมซะขนาดนี้แล้วเขากลับไปอยู่อเมริกาไปอยู่กับสามีและลูกอีก2คนไปทำงานในเพื่อนร่วมงานในบริษัทแล้วในคนที่อเมริกาเขาจะยังสามารถที่จะเป็นธรรมใน3ข้อที่เขาได้พูดถึงได้ไหมคือเป็นความจริงไหมใจเขาจะเป็นจริงในธรรม3ข้อนั้นไหมเขาก็จะตอบไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยเขายังไม่ได้กลับไปแต่เขากลับไปแล้ววันหนึ่งข้างหน้าเขามีโอกาสมาใหม่เขาจะตอบได้แล้ว And Luangta said about what the core or the essence that you got for 3 points is very strong in your heart already. So it's time for you to implement the 3 cores of you have learned here to use in your daily life. Because now everybody in this place realize that you already have this kind of core in your heart and you can practice as well in our monastery. But there are someone that keen to know that when you go back to your daily life, can you still use this kind of knowledge to implement it and to use it in any situation that you have to deal with, even in your job, in your families, in everything that happens. So this is the time for you to challenge yourself and use it and kind of prove it and evidence is in yourself. And after that, when you come back, you can give the answer to every people that how can you pass out of the situation in your life with what the Buddha teach, that is the core, the strong core in your heart, and deal with it. Like one thing I want to add, he said these 3 principles or these 3 steps or how you called it steps, they are enough in order like to stop suffering once and forever. So that's maybe an important thing to add. So he said this was like the first one, and another thing, like you have to face real life in order to see if you can still keep up these 3 things really. Like if you can keep up the mindfulness in the present moment, if you can be detached, like in family life, in competitive work life, and so on. So this is like the real test. This was like just preparing yourself, and but that will be the real test. It's like going to university and working. These are totally 2 different worlds. So yeah. And I hope what's going to help in this journey back to the real world will be actual practice, right? Because the practice always kind of brings us back to these principles and brings us back to the truth. So, and also creates a habit of us being present, a habit of being detached, a habit of letting go. So we cannot just go and do things without really practicing what we've learned here. คือมุมนี้เป็นมุมที่น่าสนใจมากค่ะหลวงตาเพราะว่าเขาบอกว่าการที่เขาจะออกไปเผชิญในสิ่งที่เขากำลังจะเจอเนี่ยแท้จริงมันเป็นสิ่งที่พิสูจน์ให้เขาได้ใช้เวลาเรียนรู้กับมันแล้วกลับมาสู่หลักการพัฒนาเนี่ยมันคือการเอาประสบการณ์ในชีวิตจริงแล้วก็กลับมาสู่หลักที่มีอยู่ในใจมันจะเป็นการช่วยกันแบบนี้ค่ะหลวงตาเป็นการพัฒนาด้วยการปฏิบัติแบบนี้ค่ะแล้ววันข้างหนึ่งข้างหน้าให้กลับมาบอกหลวงตาด้วย And Luangta said in one day in the future please come back and
tell Luangta can you pass it We can also Zoom. I'm kidding. เขาบอกว่าโชว์ด้วยซูมก็ประชุมทางซูมก็ได้ค่ะแต่ไม่ต้องบินกลับมาก็ได้สาธุได้ Yes you can Like Luangta, he already thought about Zoom, but so far there was no Zoom partner. So yeah, maybe that will be then how say the last component, like to really do it and implement it. So they already thought about this, but how say waiting for the foreigners to like the Zooming partners. So far, not many Zooming partners. So yeah. ก็แค่พูดให้ฟังหลวงตาก็ได้มีไอเดียเรื่องซูมอยู่แล้วแต่ก็ไม่มีคนที่จะซูมได้มันไม่มีคู่ซูม เพราะฉะนั้นหลวงตารอแต่คู่ซูมนั่นเองครับตอนนี้ก็รอแต่ฝรั่งพูดให้มันเข้าใจไหมนั่นเนี่ยแม้แต่พวกลูกศิษย์หลวงตาเนี่ยแม้แต่พวกแม่ชีที่เก่งๆแล้วเนี่ยทำไมหลวงตาจึงให้อนุญาตให้กลับบ้านได้เป็นระยะถ้าใจสงบร่มเย็นได้เฉพาะอยู่ในวัดแต่ออกนอกวัดแล้วกลับไปอยู่ไปบ้านกลับไปอยู่บ้านกลับไปบ้านไปเจอพ่อแม่พี่น้องแล้วใจไม่สงบในท่ามกลางโลกที่วุ่นวายมาสงบได้เฉพาะในวัดอันเนี้ยยังใช้ไม่ได้เพราะว่ายังฝึกไม่เก่งพอแต่ถ้าเก่งพอแล้วอยู่ที่ไหนโลกจะวุ่นวายภายนอกวุ่นวายไงร่างกายจะจิตใจรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณขันธ์ห้าจะตายจะแตกจะดับไงใจไม่หวั่นไหวใจสามารถสงบได้ในท่ามกลางโลกที่วุ่นวายที่แปรปรวนที่จะแตกดับนั่นแหละคือยอดคนหรือเรียกว่าอริยะหรือถ้าเป็นภาษานั่นก็เรียกว่าพระอรหันต์ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นพระดังนั้นเนี่ยจึงให้พวกแม่ชีและลูกศิษย์ทั้งหลายได้กลับบ้านเป็นระยะถ้าสงบได้เฉพาะในวัดแต่กลับบ้านแล้ววุ่นวายอันนี้ยังไม่ใช่ยังไม่เก่งพอลูกที่เก่งโดยให้พ่อแม่คุ้มครองยังใช้ไม่ได้แต่ออกจากอกพ่อแม่ไปครั้งใดแล้วก็สามารถสงบได้เหมือนกับอยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ไปอยู่ในท่ามกลางโลกก็ใจสงบได้อยู่ที่ไหนใจสงบได้อันนั้นแหละคือยอดคนหรือเรียกว่าอริยบุคคลไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือเป็นห่มผ้าเหลืองหรือว่าจะเป็นแม่ชีห่มขาวหรือนุ่งขาวห่มดำภาษาสมมุติเรียกว่าพระอรหันต์เป็นหรือเรียกว่าอริยะ